sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Elisabeth Arden Mediterranean, parfüüm naistele 100 milliliitrit. Kui naudid värskeid Vahemerest inspireeritud aroome, siis tutvu hurmava Elisabeth Ardeni Mediterranean parfüümiga. Kerge ja õhuline, kuid samas magusate varjunditega parfüüm tekitab tunde, nagu oleksid sattunud päikeselisse Vahemere-äärsesse randa. Lõhnale annavad elujõudu peale rippua ka näiteks ploom, muskus, mandariin, magnoolia ja virsik. Kui otsid parfüümi, mis peegeldaks suviselt värskeid aroome, siis soeta omale Elisabeth Ardeni Mediterranean parfüüm. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.